Pashi. Mayo no? Mayo gid. Be. Sir Anton. Ano gid ba lang papel mo diri sa kumpanya ha? HR o kun janitor? Ay, Sir? sir. Pasensya na Kag po. ikaw, Ah, hindi ba lang ang ginasulduhan ka diri? sir. Yeah, welcome mga kahilaw! It's me, Union Vlog, Artistang Hilaw. Welcome to my YouTube and see you soon to my channel! Shout out kay Bumbi Muratilia of Cadiz City. Shout out kay Sir Johnny Isco of Kabangkalan City. Shout out kay Ma'am Eden Kino from Fukushima, Japan. Handumanan sa isa kaambahan. Nights the sky was filled with clouds. Maayong adlaw sa tanan ng mga tagpalamati sining palatuntunan. Handumanan sang isa ka ambahanon. Subong man sa magahatag kabuhi sining akong sulat. Ako si Anton Gaga, nagapagidaron sang 27 anyos. Pareha sa iban, may istorya man ako sa pagigugma nga di ko gid malipatan. Kagluyag man mahatagan sang kabuhi. Apang sa wala ko pa masuguran, palihog patukar sang ambahanon nga ginatiguluhan. You changed my life in a moment. Made all those times disappear. Ang tingog nga inyo nabatian, iya ni Winston Yonyon Temblor, artistang hilaw. Kag siya ang magadala sang kasaysayan sang isa ka lalaki nga nagapatawag lang sa ngalan. Anton. Shot pa! Ay! Cheers! Derek! Pero mo pala si Anton Buhasa! Ay, hindi ka maglangulango, inom! Siya niya bilang masunod kami naghiha sa kumpanya nila. Galaw-gaw. Oo, glaw-gaw. Di pwede kay tigin bilin na ni mama kag papa sa akong tungod ato pa sila sa Amerika. Ara naman. Bambulambol ka pa. Wala man na sa personalidad mo na, tol. Mga abnoy. Kilala niya gid ko bala. Kung ako lang be. Kakapoy isang halak ka deal sa mga tao sa kumpanya. Nato niya, tamaran ka lang. Pero, labay na akong blato lang ton. Wala pa ged. Ha? Ang ano tol man? Ano, hindi gidya kagkit siyo. Nung pa kundi nubya eh. Ano? Pasabad-sabad lang na yung mga tol. Wala ako chimpo da. Oo, wala. Hmm. Opo, pislian kagid lang ya. Ha? Gid. Sa kumpanya niyo, wala gid daw. Ano? Di sino man binubiyahon ko da? Nga hindi mo gani makita mga mata nila da nga pasiplat sa imo. Sako pa permi. Wala nagkapasiplat kay te. Nauya guro si mo. Ikaw pa nga bossy nga daan si mo katama. Pero kung kami si mo to lang. Diskarte, bala gamay sa opisina ninyo. Mali mo. Base kung sa sini nga tuig, makanobya ka na tol. Tol? Medyo naikukugawa sa gininom namon kay na ba? Pilaman ka botilya na tumba namon kay nay. Mas ano na di balaman? Last na ibe nagalis ng gabi. Ba? Daw si Angela man din ang sa itsar namon, no? Nagalakad sa downtown sa amo sini nga oras. Sa dinis sa halin man. Punduhan mo siya, be. Angela, P. Sir Anton? sa diyan ka magalin. May mga plastic kang bit-bit o kag ano nang tsura mo man? Ka-stress sa'yo mo kago? Kalagom sang bayo mo? Puti na Sir? Oo, sir. Nag-sideline abi ako kay tita sa store niya diri sa downtown. Nagabaligya kami sang prutas kag... Okay, enough. Damo pa si mo sang wakal, P. Sir? Naangagin punduhan mo ako. Hindi ka magsiling nga. Ay, hindi
Kung sa pinsar mo, gindulugan ta ka, nga idulong sa inyo, nagsala ka. Amo na itsura mo, kag piyo ko, nga baho ka sang balas. Di ta ka pagpasakyan sa salakyan ko, ah. Pi, Sir Anton, kasakit man sa imo maghambal man. Sorry. Ay, sige, daligid lang, ah. Remind ta lang ka, ah. Kung magsulod ka gani sa opisina, dapat hindi mo sinang itsura mo kag pamisti mo, ha. Hindi ko naluyag. Clear? Okay, sir. Hindi ka magkabalaka, sir. Responsable ko yung klase empleyada. Pero abi mo, medyo nagsala ako sa pagkilala ko sa imo. Abi ko anay kung maayo ka, sir. Sulodokot ka man gali. Ano? Ay, good evening to. Nga abag-o ka lang? Manang. Kwan. Na ginom-inom lang ni upod sa mga barkada ko, ah. Amo bala. Mm. Kay ina pang panawag ni mama kag ni papa mo to. Ginakamusta kanila? Wala man kung ginasabat ang tawag nila sa imo. Ano bala? Ako na bi, naka-silent ang cellphone ko nang. Ate, sige, nakakaon ka na. Kay kung wala pa, handaan ko ikaw. Ate, sige nang. Palihog. Sige, dali lang dito, ha? Sige nang, salamat, Dali Gid. lang. Akong ko bala na eh. Daw nadulat pigtos ang ilimnon sa akong ba. Nagbalik-balik sa pinsar ko si Angela. Daw hindi man siya amusin sa opisina. Daw hindi man gani makabuka baso pero kaina daw ito ba lang kaisog sa iya. Ay, nga ba lang siyang ara sa pinsar ko man. Ahaw sa Angela lang ato, masubong kasi na. Pero, naablatod na siyang nagasulod sa ulo ko man. Nga sa Angela nga to. Nga Sir, morning sir. Good morning. Sir. Good morning, sir. Good morning. May ginapangita ka, sir? Sa din si Miss Angela? Ay, si Miss Angela, sir. Ato siguro sa kantin, sir. Ano? Aga pa gani sa kantin, ha? Ay, ho, sir. Si Angela pa yung all around na nga daan, sir. Ay, sir. May kinanglan kasi sir, raw. Ay, ano luyag mo, sir? No need na. Ako na makadto sa iya. Ah, Kaaga-aga ang boss pa yung nag-adjust sa inyo. okay. Ay, aga pa ginapainit nyo ng ulo ko. Sir? Sa diin pala siya, ha? Ato siya sa unahan. Di, ginabuligan niya ang janitor ng Monterey. Ano ni palang babae ngayon man? Palapitan ko siya bala. Ari pa nung, iputang dila sa plastic mo. Ay, ako na lang bala diri day Angela. Tabashi. Mayo no? Mayo gid. Be. Sir Anton. Ano gid palang papel mo diri sa kumpanya, ha? HR o kung janitor? Ay, Sir? sir. Pasensya na Kag ikaw, hindi ba lang ang ginasulduhan ka diri? Sir. Uy, wala ginakigas. Excuse me, sir, ha? Naman naman nagkapangakit ka. Mamangkot ka pa? Ano? May paobra ko sa imo, wala ka dito. Tapos makita, taka nga ari ka lang di gali. O tulo ka ba ng tsura mo? Ay. Gapareho na mo tsura sa janitor ngayon niyo. Ay, sir. Wala kang mahuya. Masulod ka ka sa opisina mo ng tao Abi ko. mo, sir? Nagasobra ka na? Ano ang malain dahaw? Ay, ma'am. Ginabuligan ko si Manong tungod malain ang pamatsyag niya kaguho. May edad na. Wala ako sang nabot. Ang akon lang. Hey, look at you. Empleyada ka dire. Kinahambal mo lang ina tungod wala ka sa sitwasyon niya, sir. Wala ka makaibalo ko na nung kabuti yung mangita sa obra bisa nagalain ang pamatsyag mo. Ay, gusto na day Angela. Hindi nung ano abi kay damo ka mo kwarta, sir eh. Hindi mo mabatsyagan ng kabudlay unless hindi mo ma-experience ina. Sorry, sir, ha? I'm saying this to you, pero kung tani bilang boss namon, may balatsyagon ka man para sa mga empleyado mo dire.
Suplado ka na kasuyaon pa sa imo. Be, dahil Ano? Angela. Ginatistingan gina ko sa Angela nga to. Maisog siya, ha? Sige. Pero, subong gid ang amusin ni Angela. Kag babayi pa. Abi niya kung kalusot siya, ha? Come in! Oh, Angela? Mano ka? Wala ko man ikaw ginpatawag, ha? Napiho ko. Mangayo ka sang apology sa akon, No. right? Kag para ano, sir? Tistingan gid siguro niya ako, ha? Pero, in fairness, ha? Kagbapagali siya kung nara sa sakit siya. Well, ikaw na mo, ano galing ginkadto mo dire sa ako now? Duya ko nga magpangayo kasang pasensya kay nung Melvin, sir. What? Are you kidding me? No, sir. So, nga mangayo ako sa pasensya sa iya. Wala man ako may gihimo nga malain sa iya. Kag isa pa, boss ninyo ako dire. Yes, sir. Boss ka namon. Kag empleyado nyo lang kami. Pero hindi buot silingon. Abi mo? Gusto ta ka? Sir, Oo. Lain kay. Gusto kong kaisog mo. Gani, bisan na ugot ako sa imo, abot. Ambot ko nung may ara sa imo, ah. Sige. Mangayo ako sa pasensya sa iya. Pero sa isa ka kondisyon. kondisyon? Oo. Ano nga kondisyon, sir? Magpasugot ka nga mangin girlfriend ko. Ano? Amo yadto mga abyan ang kasaysayan ni Anton. Upod sa ambahanon nga iyagin pangabay, ambahanon nga ginatig uluhan. You changed my life in a moment.